Rwsese, parhau lawr y chwyth y bil beryglis. Yn dod nôl at Davies ar ergyd. Wel, mae hwn di sgori 3 gôl mewn 3 gêm yn erbyn Aberystwyth. Bron yn 4 mewn 4. Thorn ar peniad. Watts nôl, Thorn eto. Nid allan o'na dda, mae'r bil un mlaen. Tuag at Davies yn erbyn y golwr. 1-1. Bradford nôl mewn pryd i glirio. Cyfle uredd i'r ymwelwyr. Cyfle Henry Jones. Tablu hon yn crymannu ddi. Tuag at Jenkins ar y postyn pella. Y peniad yn un da. Na sawl corff yn hyrddio hunain. Neb yn gallu cyffwrdd o hwnna i gwthio i heibio i'r golwr. Cyfle arall i'r tîm cartre. I'r canol mae hon yn mynd. O, nebyn y postyn. Cadwalyd ar falle'r cyffyrddiad ola. Yna sgwrs ddwys ymysg amddiffynwyr Hwlffordd. Neb cweit yn siŵr. Siŵr gyreiddodd Cadwalyd ar honna. Henry Jones. Cyfle i'r ymwelwyr i ymosod. Wilson ar garlam ar y dde. Digon opsiynau. Jones yn mynd y ben i hun. Ar ergyn yn un ffyrnig. Ac ar yr ail gyfle. Mae Evans yn ei chladdu ddi. Hwlffordd ar y blaen. 6 munud yn yr ail hanner hyn. Hwlffordd sydd wedi pwyso, Hwlffordd sydd wedi creu cyfleon. Evans sydd wedi'n claddu ail o'r tymor. A Brwsese wedi gweld fod digon o le i Wilson mas ar y dde. Heibio i Howard. I'r Cwrt Cosby. Yn trio creu lle eto ar ergyd. Yr lambodd honna, oedd hi ar yr amddiffynwr am ei bron i ddilithro heibio i Turner. Kirkman nôl yn gorfod gweithio'n galed yma Davies. Wedi dwyn y bêl. Evans. Jones i'r canol. Wilson. Cyfle i gladdu Aberystwyth. Jack Wilson yn ei derbyn i ar y mil o cwrt yn curoedd un. Unwaith eto. Aberystwyth yn edrych di blino. Howard yn parhau. Y bêl. A John Owen ar ergyd, yr arbediad yn wych. Honna o bosib di achub 2 bwynt i'r Hwlffordd. Owen sydd wedi sgorio ond 1 gôl y tymor hyn, ond honna'n erbyn Hwlffordd bron y dyblu hynny.